fo talo nea fiafi mai lau le tio Polynesia. Toi ta silmata upu tau whamasinonga o palota mta upu e tolu, le ana atofa mo le vayaso le nei, ina ua whaawi i tua le tangi whaasanga il whai pule manu malo mai le tu malo ainga le tai, au apa au muli pola alo i tafua. O le tangi a muli pola le ata o le saa laki, whaasanga i le matai o lona i tu malo, lea ua abe i eile tō whinga whonga whetalai o le palmene lona sulvalu a Samoa, mai ua whaawi fo i tua le tangi na whaila e tali e tuai au apa au i le sui o le HRPP. I le umane o le palota tele, e ono sfulu ono palota na vai sui ia, au apa au e afe se la wono iwa, palota na ia maua, ma le afe se lau ma le tolua mulipola. Mai sa talia e le whaamsino, talo sanga whaawi i tua, pe tai o li potia e le talamua ua polo i eitu umailua, ia toe fo iatu le asulu sfultolua o ke topa ma se kopi, o le whaasalaunga whaalawa i tele o le whaawi ai i tua o tangi. O le simta upuna whaawi i tua le tangi o le fionga pesita vai faute vanga o le HRPP, whaasanga iavui i inga sione o le whaas mai le tu malo whaasale le anga lima, a o whaawa wai pea le tangi le ana Ronnie Porsini o le HRPP, na whaia ina whaasanga i le tamaita imanu malo o le whaas, le fionga seve te i fui mono o safata tasi. Wapeon whaanga solo ai mo le mawal namta upu, e whaawa wai whaamsinonga o le palota i le vai asofo mo na ia fo imata upu e tolu na atofa iai. Ua tape nai nei le fionga potasi whale ali le tali malo i le taunu i whanua, o le aonga tangata folau o Maori New Zealand. Ua silia le vai aso talono folau mai i vasa o le Pasifika o se vai ngomta upu o oina i tutonu o le aonga, ua whaingo o le tekura vaka. O le aonga whaapitoa lava lea su e maa o ai tū manga i whanua al Pasifika i mea tau folaunga, Traditional Polynesian Navigation School. I lalo o le taitainga le ali i navigator o Jack Thatcher, malangolangoina e le te puna Rangi Riri Trust. E taane le iwa i le taiao o le solua. I talalata mai wa amata no folau mai niwe mo Samoa, taunu mai te taimi o le aso a taiao le solulu. O le folaunga mai Aotearoa New Zealand i Samoa, o le isi lea vai, o le taamilusanga o whaia a le aonga le Pasifika, ma whaasolo tuai i Tonga mai Samoa. O so ta inga tele vavelo o whaonga lava mo me tupu whaafosei ai o le puipuinga, pei tai o le sa ilinga o whanua, po le lau ele ele, o lo o whaonga lava iai mea whainga luenga wha natural si o manga, e pei o taamilusanga le la ma le maasina, ma fetu, ma isi oal si o manga, e whaonga pe a aua oa le aso ua lewa aia le mata o le la, ma aupo uli ua le aise maasina mani fetu, ma mata i tu wailoa i tu e felele iai manu e pei o ngongo uli ma ngongo sina, o le tawhenga o au o le sami, ma ngā solonga o au o le langi, pei o le whaitaunga o ngalu fati ma pe au mata loloa, o la ngona o le tino i le paiatu i le sami, mai tu langi o savili. O tomai umana, lea olo o taamilo ai, lea onga lea mai Maori New Zealand i lalo le taitainga, a lea li i whaatonu folau navigator Jack Thatcher, ma fea ai Samoa. O tu maanga o folaunga mai ana mua, e le ngata ina saili motu po o whanua ma maua, ai e folau fo i ma lato mea lofa, e pei o maa, mai o lato lau ele ele. O maa na e osi fea ngai ngai matangata o tunu ue a fea, ma whai ai lato so tanga wha a inga mo le pui puia o tangata folau, mai le nā tunu i whanua fau ua maua. E pei foi o na whai le waa folau o Samoa le ngawalofa, i ana folau ngai fia na taamilo ai i le atu Pasifika, mo o atua i New Zealand, Australia, Hawaii, Amerika, i mātū, ma toe taliu mai i vasa i saute, mo fo i mai ai i Samoa i le latai ne i le luase fulu tausanga. O le waa folau o Samoa le ngawalofa, ua silia le vai aso talu o na taula matapua i ngā tai o poutasi fale alili, ua atofa e pale mai i ai le folaunga, a le aonga o tamaiti folau o Maori New Zealand, i le asolulu le vai aso nei, le te kura vaka. E le iwa i fai pule le tu malolo to fanga i le fontanga lona lua al palmene lona suvalu a Samoa. O le fontanga lona lua le ai le aso ona o ki topa le falta alo i tuana i matu, sa pasia i le whaatati atu o le talo le tupe whaasosoa lua olua lima lua olua ono i le maota, ma ana komiti whaapale mene mo le lato fo i whaatofa la inga i tutonu
o le lua vaiasa ua savalia nei. Peitai, e uina le to e pale mai ai le fionga le palmia o le whainga malolo na lua le fas, le fionga fia me Naomi mata afa, ai wangi ai nei lunga so ta inga tele vave lana tali atu i le tala o le tupe fa soa, a le malo ua fiuta na ai nei, fai pule ua tofia i komiti fa pale mene. O le whaamtalanga whaalawa i tele mai le ofisa o le whaala poptonga le SAP, le Samoa ua poto, o le aso fitu o ke topa. Na whaatoa whaalawa i tele mai ai i le aso sālea na te nei, po o le tolu aso taluai. O whaailoa mai ai le fionga fia me, o le tala o le tupe le ua whaamatu mai i le fast government, po o le malo a le whaatuatua i le atua Samoa ua tasi. O lo tutusa lava lo na taatianga ma le tala o le tupe whaasoa, le ana amatu i tutonu e lana kāpeneta le tausanga nei. E manatu le whaamtalanga whaalawa i tele le ale whaipule o loto whanga, o le tala o le tupe na whaalao i loa le minista o tupe le fionga Muripola Ana Rosa ale molio o le tala lava le nā lea na pālota te te e iai leisi vaenga o le fast, lea uatula i mai nei le malo whaatasiai ma le HRPP na afuai le whainga o le pālota tele. Ma whaailoa fia me o le paketi le nā, o lo iai vaenga o manu siai le tamau ainga o Samoa. Talu mai le tausanga whaaltupe lua o lua tasi lua o lua, o leo whainga o ai TALA FOU na pa u mai le iwa se lau whaasfulu iwa tesi ma le 5 miliona, i le fitu se lau wono se fulu tesi ma le 5 miliona, i le tausanga whaaltupe lua o lua 5. Ma ai TALA FOU e ono sa iai, wa umana tutongi e au fiai ai TALA FOU e 5 mai fafo, ma le ai TALA FOU e tasi i Samoa. O le talo le tupe lo angi ai le si tia o le tutongi maulalo mai le tolu tala i le whatala avalu whai le lua tausanga ma si tia ai tupe teu i fafo mai le tesi ma le valu biliona i le tasi tesi ma le ono biliona. Peita ia isi vaenga o le paketi o lo tati ai nei luma o lau komiti whapalemene o ta ua le whamtalang whalawa i tele le fionga fia me o lo oso solo lava i le paketi sa ulua i au mai i luma e lana kapeneta. E au fiaile se itia o langongoina o pisinisi tau tulisi o le Samoa Airways, o le whaatupula ia o le whaitau tangata whainga ruenga o loa au inatu i whafo maisi. O le salua lua o masine nei le to e fo i tua il pal mene o Samoa, mo le whaatala noina o la natala o le tupe whaatsosoa, lua o lua 5 lua o lua ono. E ese mai le whaitau se lau o tamaita i Samoa o la isene whaatulafo noina e whiwa i taabale le taimi nei. Leisi fo i whaitau se lau o tamaita i wā o ngai nei por kalame whaapitoa le LTA, le Land Transport Authority, ma whaatupe, e malo au whaatasi i o lātou maua le to mai eu, wai le foe uli mal whaautauta. Pe o ne li putia le pepa le malo le savali e whaava yaso, le vai aso mua le nei mo le poto wha le mawhau, ma le tolu vai yaso e ao o aile avata avale. Mai le silia le 5 se lau tamaita ina tālo sanga e se lau 5 sulvalu, e nofo maui upolu, ma le fase fululua nofo maui sa vai u ave iai le awanoa, e a o ngai le fo i por kalame whaapitoa la avata avale. E le ngata o le sila fia i lo ai whaafoe le foe uli, ma le whaautauta, ai o le sila fia i tūlanga o suinga o le tau, ma le sao o ta avale fumlanga inga, ai maisa o le malamalama i tūlafono ma le puipuia, mai whaalavalawe tupu i lungo le awala, e pei o na sao nolo na ofisa sili, i le lipoti le malo le fionga sa ngaunga le lani ngalo vau. Talana, o le nea fiafi manuia tuenga o le nea solua.